Ingvar, 10. juunil avatakse siin Lilleorus Shiva tempel. Kas sa avaksid pisut selle sündmuse ja asja tausta? Shiva tempel on pühendatud meie teadvusele. Kõikidel olenditel on teadvus. Kui me räägime Shivas, me räägime algteadvusest. Me räägime sellest, mis on meie enda olemasolu põhjus. Ja Shiva templi olulisus on see, et see ei ole ainult sümboolne, vaid see tempel annab ka edasi seda teadvust, teadvuse seisundit, seda, mis me tegelikult oleme. Mis on selle olemus või selle põhjus omakorda. Ega rohkem kui muud mitte midagi kui see, et aidata inimestel leida ennast. Et saada vabaks nimetatud karmast. Shiva templi alal on palju ka teistsuguseid loodusjõudusid, mida me nimetame murtideks, mis esindavad teistsuguseid loodusjõuduseid, mis on siis omakorda tulvetatud siis algloodusjõududest. Ehk siin on toimunud areng ja see on väga põnev, mis sealt tegelikult võib leida. Sest kõikide nende loodusjõududega on võimalik saada ühendust, saada kontakti, juhendust, esitada palved, saada vabaks, paljust asju enda elus, saada terveks ja mida iganes veel. Meil on tohutult palju erinevaid loodusjõudusid esindatud sellel templi alal. Hästi, aga sellel põneval teemal jätkame siis 12. juunil. Ja 12. juuni teadmiste teed on soovikorral võimalik tulla siia Lilleorusse koha peale reaalajas ka kuulama vaatama.